Mi son drio a calareta. Tutto dentro qua? No. Sì. Ma perché? Ciao, vieni qua che ti do un bacio. Ah, ecco. E io? Bravissimi, ragazzi.